Kurinting sidrona, Ayan salog na torrente, asidrong digdina, sabi. Nasulog ng makuri tubig, salog na hinatampi sa ulit. Pagkadakit ninda duman, sagot mga kaibahan. Duman ay sarong katam na nitsinali, ang pagmara naguntok sa sinda duman. Suluman na si Kristo, nagtarang sa disipulo. Gigayang mo na kamo tamamigay pa ako sa Diyos Ama kong totoo. Ay pinag-iba na yung pinili niya. Si Pedro nilunod ka ba Santiago, ang ikadua ay katulungan ng Evangelista. Tapos naglaog duman sa loob kay tong tatam na. Itong pamibiyan dumaniya na matihan ang 10,000 awan. Mga niyarayo na sa ibang mga kaiba. Itong tulo na sabi pa tristis aminia kaya ngunit olay niya. Kumamundong kanya dahilan sa pagkagada. Kaya ngay kung di ka mo makalat man mamibi sa amang mahal. Bigilatan inulay nangagpuka kamo ngunya. Ito natin mamibi manot ini ang kasumpay in tristis in tentasyones. Ayon si pagkatapos kan mga olay ni Jesus. Mananaog siya tulos sa weto, taluminod mamibi sa amang Diyos. Ang olay ay patermi, ama kong makawiwili. Ang sabi na kumbaga mangyayari transit arit kalis este. Ama ko kon may rakan, may musimong ilibay. Ito na may mga kalis ng kapaitan na madatong sa tungo niya. Pagkaman nga ni ama ko, iniyang agad ko simo. Di ko sundo ng bot ko na kundi ang pagbot mo iyang kukuyugon ko. Ang sa kuyang kalagoyan, handam sa gabos na. Magibo ko mamalawak ko, pinalinluya pati nga inatakot pa. Talagang magkuyog ako na magutob kantogon mo. Ataman ko ng totoo, balang mga pagbot mo, dahil sukat masuhay ko. Sumatapos na iniyang pamibi niya. Nandog tulo siya na paduman sa kaiba kong apostoles niya. Pagkarang na dinangan, nanok na daing kabaran. Silang pinagawan inabot, pinaringan, iniwan, inulan. Tara mga kaibahan, di ka mo makadamay. Minsan sa sarong oras lamang impamibi, pagkarang sa Diyos Ama kong mahal. Ang pagmata na mamibi ng Diyos Ama. Pagkamot tumabang na tanganing nilagaglantaran, sugot na masiwawa. Ay nagalat si Amang si Jesus sa kaibahan. Itong tulo binayaan na tulos, nagbalik duman, itong pamibiyan. Pamibing na inot na inuulit sa Ama. Pati pinagtugon pa tamanonin, maugmaan, very mahal na ina. Anapostoles si Ringman katod na namumutan. Pinawon sindangan na nilumipot, ang daghan sa pagkamuot na tunan. Tolos nagtarampa, O Diyos na sakong Ama. Kung siring di masala ang pagkagadan mo sa dosa, ako ay mag-uutob na. Sukat Ama kong Diyos, agad ko si mong itugon. Ang tawos akong maubos ko ng matungod sa pagkagadan ko sa krus. Sa pamibing maigot, nin maugayo na Jesus. Sa San Gabriel nagilig tulos na sugonin, amang Diyos may sarong kalis na kapon. Anangil tolos nagkarang, Jesus nakagorang na. Ako sinugo mo niyan yung Diyos na amang mahal ay kapinabalitaan. Ulay na dangog na niya, sa inot mong pag-agagha. Ang panibig mong gabustan ni Pungko, si mong ama na Diyos sa panong ginhawa. Ini ang darakong kalis, ay inuman mong pere. Hanap dong labi ka pa itibainom, natikis ka mga uli yung gani. Iyan ay tinugon mo man, sa inamong namumutan. Ayan mandal siya ng natataw, kaya na maghirot mag-atama. Anapostoles
tutob sa imong tubo. Atin man itinugot ang sa imong inoro. Naubos mong matubos, kabos na tao, masakop, kailing kinabalabilo. Ay kang pastor na tunay, kaining mundong kabilugan. Ano ba ang isa'y pamanlumang sa imong kudal, iyong masasakupan. Dahil lumaog sa kudal mo na bautismo. Labos silang masakop, dahil ka man sa iyong labot, at sinabang man sa impyerno. Pagkatapos nin pagkaram, kay tong anghel na mahal. Tulos na nagani duman si Jesus, pinabayaan duman sa pinangibiyan. Sinabi na iniyon, inanghel na Nazareno. Nanuya na tutulang nilang kasagayo, kanirang sa ibang tao. Napugulan ang puso, dahil siya nakahiro. Ano na siyang dugo kasalak, tubig nagturo sa pagsasaga na buko. Andaunin kagauyan sa pinag-orasyon na. Itong masuratan kalita, dugo na tunay, iyong inabalaman. Sakit ko pa Pakiramdam, kagadanan naman dato. Sa dagan na dodom sa ila kong balaki, doon isitawang uripo. Ang taram naman si Jesus sa pon kong aman Diyos. Inisibong tagong akamunan magutom sa pagkagadan magtiyo. Ang pamibikan matapos, kagulang ng tangsis. Binalit man niya tulos itong tulong disipulo, ang dadak ng sindang turo. Inukawan tolos niya, pangagbangon ka mo ngayon. Kailangan mula sa pagkaturumindo ay sukat na namadatungan siwa. Pag mataka mo pagbangon, tapos sa indong sundo. Kaya na ako nadakpunin mga uri, yung lulong na sa kuya maglilibo. Di panganin at tatapos ang mga ulay ni Jesus. Pagkasungan ni tulos ang kalanasan ng soldado, si Escribas Mampareseo. Iminat niyang nagliban, si Judas na sa inutan. Kalalasan madakopan sa katuyuan sa akin ng Diyos na mahal. Kapos sindang barutan, nasintong hamuhan. Ang tawong kalakidan, igwang darang mga ilaw, itong mga tampalasan. Si Jesus Nazareno, maesog baretang tawon. Ang daming dahil ang kadaklan ni soldado, ibang kadulog na totoo. Ibago korderong tunay, mauyo daing kabaran. Ang daming iniwag ay masya, matumang sa indang hindi sa ima. Ang sungani aranin na ni Judas kay Kristong Ama. Tulos na nagpapot siya, Kristo, niya sa hanapin do baga. Simbag nin malulubo ay si Jesus Nazareno. Olay man Iso Kristo, ito sa mananapin do ako ayain ni ako. Ulay nakataga lamang Jesus sa mga palpal. Sinagabos na nagbuka ng mulit-mulit, nananan ng siring sa mga gada. Ipinamidbid ng gayon ni Jesus ang pagkadyos. Magsikan niyang rurog sa rukatagang sinayod, ananawaraning buo. Alagad tatatalaga ng Jesus ang pagdodosa. Kaya pinulian pa sintidos at impotensya, itong palpal na gabos na. Tolos na nagbangon duman itong mga tampalasa. Kalat-kalap mga nandainindang pagkaramkan sa indang kamutan. Sumaumayan ang mga bot isip man. Nalagod naman si Jesus na panungugay kung sisay ang katuyuan. Simbag din malulubo si Jesus na Nazareno. Itong Kristo sinabi na subago ang iningani ako. Ako nga ni daing iba, Nazarenong sinabi na. Ako ang tuyo baga na mahutindong talaga ang hawak ko tulos o Alagad mananagad ko, naulay nga ni sa indo. Sa walang disipulo na kaiba ko, digdeo dahil pagpasangan hindo. Ang Judas madangog nan pagsimbag maimbon. Ang kinugol sinagdan tulos-tulos ang nagising garoy ko. Iring nakablas ang palpal, tada nakaugali. Karat-karanggalang
maestro kong minamahal. Simbag ni Jesus kay ini amise at kidbeneste. Tod kong mapadigdi anong tuyo mo kay limbanggi na makuan si mong liksi. Ang simbag kay tong malobo ay tara sa kong maestro. Kaburan ng kong totoo kung nagaano digdi anong sa imong gibo. Simbag ni Jesus na mahal katuod na mamumutan. Damalog pala na niya kong mamilian kan sa imong kaibahan. Itong magadok ni Judas kaning mahal na Mesiya. Mga padapagado mga madadala, soldadong mga maliwa. Ginapos pinagbabalot sa kamot sagkod sa leon. Pinagsabunot, ginuguyod, rinurugnot, kay itong mga daing buhay. Kakita ni San Pedro kang ginibo sa maestro. Ang siyang totoo, nagulaw, pinamang ito sa mga na soldado. Kaya linapnot na niya, armas niyang daro-dara. Saro, tinagana sa narani sa iya, nautas itong kalila. Daig iba pa si Malco, naurebo ni Nobesto. Ang Kristo Kristo, iyo na talaga sa payonin na Jesus na si Pedro. Manasungan ni Mamasdan ng Diyos na makakamhal. Pedro tulos sinumay na sa iyang hinulitan, iniyo at inulan. Maring sarungan Pedro, yan armas makapot mo. Pangisog digyo at ang badadain ng tao, badadaman man totoo. Pero sa imong tandaan, aday mo maling awan. Buhayan ginautang ang dayaling katanusan, buhayan ibabayad Ang man. bagan isip mo, punto yung pagaw ako. Sa kung amang totoo, niwagaw magiging ang ilis na pirang riba. Dahil ang mundo tunawon, padali akong agawon. Sa kong titiuson nga ning mahimong sakopo ng taong matuturog no. Umaning isulit mo na ang kemal ko na talingan. Pinayog tulos man sa ni Pedro, pinadukot pa marahay na kaginhawa. Kasi nagtaram si Jesus sa nagdakop na soldado. Kabagay kong bot at sinagibong maraw, ako na ko hindi na po. Sa pagsakit na iniho na pagduwagi kay Kristo. Duwali ang disipulo, si Juan si Pedro, inulag na totoo. Pinagsunod ninda lamang sa pagbuli sa banwaan. Sukat malingawan ang pagiromdom na tunay sa Diyos na kagoranan. Kisanuan ang pagsunod, minantabay kay Jesus. Manaso mo mga stantolos katong mga pariseos, pinag-isipan pagdako. Aso kiwan makita na pagdadakon man siya. Nagtulos man sa naang kapanian, darat pagdalagan na wala pa. Ang pagsusunod ni Pedro na sa oreneno deyo. Dahil ng pagano ng mga tao, malulubo ng tadako sa kordero. Kahit tunganing paglakaw ni Jesus na kagorang na. Nasuntok may natumban na maninda, pagdagosan na sa akin na ako ba. Kani ato bang si Kristo, kaya nas tawong malubog. Pagmada ko lang gayon niya sagkod pariseyo, kasapakat na totoo. Asin sinabihan tolos niya nas nga ni si Jesus. Katawong naimot na pasay na daw gabosan sa imong disipulo. Konsiring bakong totoo, mga lapas na ulit mo. Dahil napakanan mayo, kaya nagbayang totoo, ang gabos na katuod mo. Dako ng kabutan, iudas na naisipan. Pasaro mo kay bahan ang simong sumay sa sakit na rin na dami. Iwala mo siyang gayo, sayag ilong ko'y nano. Kasama sa pagkakan mo ay ano daw ka nasusumo mga ulit mong pabuyo. Iyan naman sukat naman, pagbaritanin karatan. Ulit mong padalangan ang gibo mong kapalalangan, mga tao na lalaka. Ano kaning kabuawan, para bago kanin dala. Daing katanusan sa imong ginala,
kalayaan mga tao sa banwa. Ang bilog na isip mo, porogon kanin, tawon. Kalayaan kang totoo, ang magot mo, kasagayunan ng tawong santo. Orog kapabagang isip, kampanal na si Moises. Sa itagoy ang tugon ng Diyos sa langit, duman sa Sinai na bukid. Dakol na mga propeta sa nagsabi, nagpahayag. Tindang maliwanag siya isay na sinurat sa muyang natalastan. Ang sa imong kaibahan, kaiba mong nagsasaysay. Balit mong basang-basang kay manwa mo, malamang pinsang kapangarakihan. Ikaw katawong masiwawa, ano ka nagpasunod ka? Kaya sa imong doktrina na daig, inadalang ka, tawong mamasanip pa. Kaya sa nasukat naman, sukat nga ning mamidbiran. Kapalang kawanan mo na linalalang nagdadayag ng kabara. Kakulang mong kamalian, gabos na ulit mong iyan. Kaigo na magsaysay na kami pagkaroon karahadian ang unyan. Ano di maubad mo ang pagkakapos sa imo. Mahalit adigyo kung Mesiyas kang totoo, yan matutuhanan mo. Iniyong aning si Jesus, ni kataga din Siya na sulos na ang gutsa mga pariseos, ang dagdang baga magputo. Asin nagkarampaliwat, itong si Anasa langka. Ang tawong balingag ihatod na kay pasumanindo ipahaya. Kaya yung naglalang maraot na kaisipan. Jesus magpabugdak man darunindo siya duman tayo sa banwaan. Mga kamadunungan, duman nga ni pag-orolan. Saro nagtatarang pasigon na yan, olayan sumubok pagkasaruan. Ito nakatipunan, dumanin kamaliwagan. Kasi yung mga palpal nag-isip, sindanganan ng ipagkasakit na tunay. Ugaling di katanusan, mga katampalasanan. Sanang mga bintang itong mga tampalasan, Jesus na kagurang Itong mga daing bot, tolos binotongan gako. Ika'y pasinatod si Jesus nga ni nag-Diyos ang gawing makaluludo. Ika'y pasinatubang ang Diyos aki na mahal. Tinapos sa nolay ng sabi, pagpagahan ng tutukan ng anak. Dumaninda pinauntok sa kianas na tango. Sa ligay ginakot doang bitis, duwag kamot itong mga daing buo. Ang pagsurusuruhay itong mga tampalasan. Yan sa daglanan ng utulog, sindanganan ng walang sananing bantay. Itong bangging nagdamlag, puro kaulog-ologan. Itong mga tampalasan to, yun indang paguyang digdig Jesus na mahal. Sa indang pinatukaw man sa sarong barubangkong sa daan. Ang inangkatatan sa mono, nawayan silka magambila. Sa tinig inagalang sa indang linuludan. Bot maduko naman to yung kaulog-ologan, digdig Jesus na mahal. Saro-saro kanudeyo, minatampal sa kordero. Pagdalot at ang totoo hinapot pa kung ano, itong tao nga lulubo. Pagkatotoo ini aking kanin Diyos ang sabi. Sumamagumaw kami ulay nindang pagduwagi, propetisa no diskristi. Tao ka ngayang maabaw, kunin ka may kadonongan. Hindi mo na naman propeta, ikang mahal, tuyawon mo si mong todan. Sisay sa mo digdeho, ang tuminampal sa imo. Ang ibinantog mo na ikayo ang Kristo, kaya nagtampal siya. Tapos itong ulog-ulog, kahit ang mga daing buo. Sa tuyang paratubos na inggiro, binagtigmok, nagtiyo, sanang nagtiyo. Olay liman sa surat, sarong santo nagtalas ka. Kang sakit, durasang tabat na tinios, ng Mesiyas, kay tumbangging magdamla. Kakulpan, kakulangan, na ginaipinalaman. Mga propetang mahal ang isip nila, ikulang sa sakit na di mabila. Ang pinios niyang tampal, kay tumbanggin at
mabilang kamalas sa sakihan ng pusog daing kabaran. Sumbil daing pagultan sa nguso ni Kristong mahal. Itong mga tampalasan arena nila makasaysay sa makuring kahapdosan. Tungkol na hawak naman sa bagas sa likodan. Sukat na matudan asin dahi mabibilang isay man ang tawong balay. Dahil sa bayan pa, tungkol tumba na din Diyos na nangyayari Diyos sukat sa biyong pa sa tawong may buot bagay. Tindang mabata sa lalawgong pinatama. Nang ikaw sa pagkawis nga nangana dahil mayroong hona-hona. Laylay na sakit, orasan na di Dahil maisip. bangging pagsakit, Jesus haring maliligad sa taong marupit. Kapurupong ang mabait, daing kabarang. Jesus, Sa'yong inagihan mga baglanan, pagrawang
salami baga Diyos na makakamay kapagsikan Nasimong linalang magdalitang may rakan sakit mo alang-alang. O tawong nagmamagayon, nagmamawot na umawon, abot ng pagdugarihon, sabot si mong halion, karupitan mong marigon, Isa'y pamanatawo, sabot pag-isipon mo, girong domon mong totoo, mga pagmodang iniho, sabon tang si Jesucristo, pagulaw mo ng gayon, sala mo gabos, isipon mo nin matanos, mga sakit na tinihos, nin sa to amang si Jesus, gayonan bakong danay, ang karahayan siringman, aralihan pagkagadan, madadaig gabos iyan, kanawag tang dagang basang, kagayonan mong laban, kanawag mong labing likas, ari kanani pangahas, palibas sa dagang hamak, madali sanang marugnak, naglalayog na totoo, ang pagkabuhay ng tao, ang kasama pag-aso, manok-manok sa kalayo, nawawarasan ang gayo, ining hamak na banwan, dahil mo paniwalaan, dahil magdalay sa Roman, papel baga ang kabaran, pakabasa matutunaw, gayon si mong ingatan, ang kalag mong saro lamang, madali ang pagkagadan, masakit kundi mabuhay, sa grasya ng Diyos